Okey, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini kita akan bercakap pasal topik cara membuat pengiraan untuk hire purchase atau car loan. So, okey, biasanya kita buat loan, kita selalu tanyakan berapa bulanan. Okey, cara pengiraan dia macam ni. Okey, contohnya lah harga kereta. Kita ambil harga Saga. Okey, Saga, katakan Saga Premium. Okey, selalu harga Saga Premium lebih kurang 41,000 dan XXX lah. So untuk beberapa ratus ni kita biasanya bundakan kepada yang terdekat. So kita ambil 41,100. Okey. Contohnya on the road maybe dia 41,158.90 sen. Tapi kita ambil 41,100 saja. Kenapa? Sebab bank tak boleh ada dot-dot dekat belakang. So kita ambil 41,100. Okey, contohnya kalau kita nak ambil 9 tahun and full loan, katakan full loan. Okey, kita 41,100, kita akan darab dengan interest pada masa itu. Okey, interest ini tertakluk kepada scoring tuan-tuan dan puan-puan, scoring. Contohnya kerja apa, dia punya bayaran cantik tak cantik sebelum ni, dia semua bank akan check secret. Okay, so 41,100, katakan kita ambil interest di tengah-tengah lah. Sekarang interest lebih kurang 3 to 3.9% depending on customer scoring lah. So katakan dia beri interest, kita ambil tengah-tengah 3.2. Okay. Okay, kereta import dan kereta imported brand dan kereta local build pun ada difference lah. Contohnya untuk Honda, Toyota dia maybe around 2.1 sampai 2.9%. Tapi untuk kereta local 3% sampai 3.9. Ini telah diset sejak dulu lagi. So katakan kita ambil 3.2%, and then kita darab 41,100, kita kali 3.2%, kita pakai calculator ke. Okey, kita boleh dapat 1 tahun. Sekejap 41,100, kita darab 3.2%, kita dapat 1315.2. Okey, 1315.20 sen. Ini untuk 1 tahun punya interest. Okey. Okey, contohnya kita buat 9 years. Customer cakap, I nak tarik panjang untuk bayar supaya untuk monthly lebih kurang sedikit berbanding dengan kalau saya bayar 5 tahun contohnya. Okey, nanti saya buat perbandingan, you boleh tengoklah. Okey, 9 years, kita akan angkat interest ini 1315.2, kita darab dengan 9 tahun. So kalau kita guna kalkulator, kita akan dapat interest total 11,836.8. Okey, ini adalah total interest. So kita ini bank punya untung lah. Kita kena campur balik principal amount. Kita pinjam principal amount 41,100 kan. So 11,836.80 sen campur balik 41,100, kita akan dapat 52,936.8. Okey. Okey. Sekarang kita kena bahagi ini amount, kita kena bahagi dengan 108 bulan. 108 bulan sebab dalam 9 tahun itu ada 1 tahun ada 12 bulan. Kalau 12 bulan kita darab dengan 9 tahun, kita dapat 108 bulan lah. Okey, sebab kita nak dapatkan dia punya monthly repayment kan. So ini amount, principal amount campur interest, kita darab, kita bagi dengan 108 bulan, kita akan dapat kita punya monthly repayment. So dalam contoh ni kita dapat 490.16. Okey, kita gunakan lah. Okey, ini untuk 9 years. Katakanlah kita nak tahu kita boleh afford to pay more. Okey, contohnya 7 tahun. Kita ambil balik interest tadi di sini. Okey, kita darab dengan 7 times 7. Yes. So kita akan dapat 1315.2.
Okay, 15.2 kali 7. Okay, ini interest dia untuk 7 tahun. Okay, kalau kita nak tahu monthly repayment dia, kita ambil 9206.4 campur dengan principal amount. So kita akan dapat, ini total loan yang kita bayar lah. Okay, bagi 7 kali 12 ada 84 bulan. Okay, kalau tak percaya boleh guna kalkulator untuk calculate. Okay, bagi 84. Okay, monthly repayment dia 598.88. Kalau gunakan 598.9 lah sebulan. Okay, ramai akan tanya, apa difference bayar 9 tahun dengan 7 tahun? Okay, kalau 9 tahun, 1 bulan 490. Kalau 7 tahun, 1 bulan 598. Bezanya lebih kurang 100 lah. So kalau yang nak finish loan cepat sikit, dia boleh ambil 7 tahun. Kalau dia nak tangguhkan supaya dia katakan maybe komitmen dia tinggi ke, dia akan ambil 9 tahun lah. Okay, so interest untuk saya ulangi, interest untuk local car biasanya 3.0 sampai sometimes 2.9 pun ada lah. Tapi itu promo period lah. Tapi kalau masa itu you ambil memang tak ada, then memang tak ada lah. So 3% sampai 3.9% depending on scoring customer. Tapi biasanya lebih kurang 3.2, 3.4 macam tu, itu normal lah. Okay. Okay, selain daripada itu, okay, sebab masa ni sharing sampai sini saja. So kalau ada apa-apa soalan boleh tanya di ruang komen di bawah, dan saya akan cuba sedaya upaya untuk menjawab soalan kamu. Okay, terima kasih.